Lagip di napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita ket in patulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Cristina manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet ang nagsurat, bareng kunak, numalaganan matiriknak, babaan iti inak panangistorya, iti madama apagdaldalanak. Idi balasangak, inarapaap kumat ti maaddaan, iti naragsak ken kompleto a pamilya. Banag, anapasamak met. Isu na laeng, taadda dagiti banag, wenno pasamak, aditay kabailan a kontrolan. Nuapay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Rugyak man nga ron ti agsalaysay, idi na idistino ijay Manila ti asawak. Kastoy man dagiti pasamak. Sa dino tayong dambrent kan Andrew? At dada iti kwartuda Apay ka tila kay. Day taman langatan agay ay ayam iti computer ti araramidan da. In ka man ayaban nida, tatulungan da amang linis iti tangke ti danom iti baba. Lakay, apay no ipabigat munton ti manglinis iti tangke. Ay, di mo ni pabigat, ti mabalin mo nga aramidan ita. Oo na, ngam nakapudpudot met. Sigurado, nasakit ti darang ti init. Mabilag damot piman no ipalinis mo ti tangke itang oras. Apay aya, asikat ti rumaneklamo, kat saan mo't asikat ti mabilag. In kakataya ba ni Dan, tapno damalpas da. Sana na ita puro computer ti araramidan da. Nagado ama trabaho. Di mo man ngamin spoil din nagiti anak mo. Nalipatam samot ten, abubulog da. Kasano da nga yung masuruan, no bibibiyem mo ti da. Jack mo't ida awanan ti ado pa yasao. In kakat ayaban idan tapno malpas ti trabaho. Saan ako namang ibati iti allowance yo ha? Tadamot kan ka ti ATM ko, Cristina. Gabriel. Awan meten paggastusan. Ta kompleto kayo meten kadag iti mausar dito balay. Naggrocery kan nagpalingkiak meten. Umanadetan nga abastoyo iti makadomingo. Kaano manen ay ti panagawid mo? Alday ta kamanan ako na Cristina. Tsak pala nakapampanaw ng ti panagawid ko manan, ti damdamagam. Kuwang amin, Gabriel. Agawid akto inton day off ko. Amumat nga adayo ti nakaidistinwak. Nagrigat ti agkaraawid. Makabannog mo ti biyahe a biyahe ka. Uwan mo't kit di Ola, mapanakon, tapno jak marabyan. Awagan kanto, apama na makadano na kiti Manila. Sige lakay. Katagan-anad ka iti panagmanehom, Hello, Ruby. Nakaawag ka, met? Wen manang, damagag laang kumano sa dino ti ayan mo ita. Ay kat addaak laang dito'y balay, Agin inanaak. Takalkalpas ko asin nibugan dagiti masetas ko. Ni Manong Gabriel ngay, naipagana ka digan ka no sa dino ti ayan na ita? Nagpamanilan ay tay bigat. Nasapa ang nagbiyahe. Sigurado ka kadiya nagpamanilan ti asawa, manang? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ruby? Kasla nakitak namin itay ni Manong Gabriel. Ang mga nukaing-ingas na laeng mo tinakita mading ko. Nagpamanila nga minen itay ti asawa. Jack, lakit di mabalin nga agbidot, manang. Ha? Naka-t-shirt iti stripe a blue, kan nakakalugong iti red. Ha? Day tamot nga agpay suti-suot na apim manaw itay. Apay, sa dino ti nakakitaam kan ko, Nakitak dito'y cathedral, manang. Ngam, ti pagsidaawak, at nasaklot na nga ubing. Anya? Ubing kunam, Ruby? Wen, manang. Limabas da iti mismo asangwanak. Surutak kumayda, kaslag nerbiyosak. Nang runa, idi nakita nga da kadwa na a babae. Kan ada saklot na nga ubing.
Tsaka mo ti aramidag. Iso nga'y nawagan ka adagos. Ay, bayam, takasaritak tuman ni manong mo na maipapan iti dayta abanag. Damagag tuman, nupod noan na pandita bagyo. Sige, manang. Ang di mo tulat ako man ipagpag-asyak tinangidanon kan ka, ha? Wen, di ka di madanagan. Tasyak ti makaam mo, Ruby. No nakita nak, di inasitgan na kumatap no nagsarita kami. Ti saludsod, no talaga asika, tinakita na. Isungarod ti kunak, no talaga asyak tinakita na, di imasidag kuma. Kasano kumangay, makasigurado asyak tinakita na, kat dinakmat na katungto. Gabriel, Di ka man ngamin basta mamatpati kadagiti chismis. agdamdamag laang mutket di, Iso adinamag kumutken ka. Di man kat di may papaniti kunak ngay patakder ko abalay ijetarlak ti pagsaritaan ta. No kasta, talaga nga ituloy mo ti agpatakder iti balay ijay. Wana, tapno as-asidaga pagawidak no aggapu aki di Manila. At dan ginatang ko abalay ken lote ijay. Iso na lang tabasit ti balay. Isa patakderak iti dakdakkel. Tay ko 3 stories. Ni, nagdakalan ngay. Wana, may mayat mo't lang ti dakkel abalay. Diyak kayat ti basit. Parami nagtumot lang iti swimming pool na. Ay kasi ka ang arod no isuti ko namlakay. Wana, ngam amumat nga da trabaho. Isa sikapay lang ti pangital ka kiti amin. Sika ti agpurchase karag iti masapsapol. Ken bantayan mo ta nagiti trabahador. Ay kauwen awan parikot iti dayta lakay. Si magpet kamot gaya man anak ko. Wenanang. Kahit, kumusta nga iti patpatakderyo abalayaw ijay tarlak? Malmalpasan ananang. Jay lang ngamin swimming pool ti mangibayag. No kasta, adapay swimming pool na. Wenang. Isumot ngamin ti kayat ni Gabriel. Ay, mayat nga rodano ada swimming pool na. Mayat a pagbakasyonan. Wen ananang. Talaga amayat ijay. Adayuan na lawlawang ngam dito eh. Pres-pres ko pa'y ti angin. Takataltalunan ti aglawlaw na nanang. Kunakmat ngamin nga umay kayo mo't pumasyar tapno makita yun nang. Mama minsan taon ti pa nagpasyar may inton malpas ti balayaw. Ay kada kayo nga rod Kunamot kit din ni Gabriel, ipa-blessing nan to ti balay, apaman amalpas. Ay katun isunto nga rudan ti pa nagpasyar may kang tatag mo anak ko. Uwan kunak lang arudan. Agawid tak nga agawid dita. Basta di kan ag-text kan umawag pa. Urayin nyo lat nanti sa sangput ko. O sige, bye. Gabriel, asino dyan kinasaritam? Ni Sarge, pag-reportan da kami kanumanan iti opisina. Iso nga agpamanila ak manan inton pigat. Kasang-sangput mo lang, nang pumanaw ka manan? Ay katanya nga ron nga, kat isumat ti trabaho. Ura jak pa'y kumakayat ti pumanaw, awan mabalin ko Ta isumat nga ron ti sinapata ka serbisyo. Isa ka naman kat nila iti itugot ko abadok. Plancha umat ti uniform ko. Ihanger mo ton. Samon to ipanijilugan tapno sana makunas-kunas. Wan, ang mangal daw ka pa'y sakbay nga agbiyahe ka. Iti kasta saan ka amabisinan iti dalan. Nakaluto ka na ya? Wan? Ala. Inka nga ron agidasaran. Iti pangaldawan tayo. Ta mga anak pa. Lukasta, agsubli ka ni Jay Manila, Gabriel. Wana nang. Abangan no mabayag manan sa akto agawid. Marishuffle kami ngamin itaabulan. Isa sigurado ang maidestino akmanan iti sabali a lugar. Ay katagan anad kalata barok. Ni Apo Diyos ti adda amang tarabay ken ka. Iti sa dino man apapanan ken pakay destinwam. Agyaman ak nanang. Ato iti kwartayo. Ay na, agyaman ak barok. Awanan yaman nananang. Dahito imat, ti para ka ni tatang. Dakayan ton di makaamo amang tedken ko na. Ay, sige barok, kat ulitak manan ti agyaman. Awanan yaman na kunak manan. Basta dalakit di mang tedak.
Ket dawatag, nakailat ta ko man timang tulong ka ni Christina amang kita karagiti ubing. Ay, uwan. Awan pagdanagam barok. Da kami ti makaamaw. O, sige nga rod, tamapana ko nanang. At intugpay nga ti oras ti panagbiyahe. Sige, Gabriel. Diyos ti kumuyog iti panagbiyahe, barok. Wen lakay, nalpas aminan. Nakargaan mo ten iti danom ti swimming pool. Nasayaat mat nga rod no kasta. Mangtangdan ka nga rodan iti aglinis, tapno maikat amin arugin iti aglawlaw ti balay. Ibagam mo ten karagiti ubing, tatumulong da. Tapno damot serpitit, itad ko nga allowance da. Wen. Agawin da kinton o may alawas. Isuntumat ten, ti panagpa-house blessing tayo. Isa mangkita kan iti matangdanan nga gluto. Yawis mo maten karagiti kakabagyam. Kastamot kadananang kantatang. Awan ka diti umay ka dagiti katrabahuam? Awan? Adayo nga min ti pagkaponda. Iso nga uray saan kun nga yawis karakwada. Datayon tulatan ta house blessing lang mat. Okay, sika nga ro ti makaam mo, Gabriel. Ay na, nagmayat matgayam dito'y manang. Nagpintas ti aglawlaw. Presko ti angin. Makapalagaan itirik na. Wen iso nga ro damas kay kayat ko dito ngam ijay laon yun. Napintas ngamin at talaga ti lokasyon na. Wen nga rod manang. Mayat dito'y tamaka-relax ti panunot. Naku namon, Ruby. Uray kas-kasano, makarelax mo't da tao. Uray iti apagbiit laeng akan ito. Apay, adda ka di manen inaramid ni Manong Gabriel? Awan mo't kit di. Ngam kasla marigrigatan ak ngaminin iti kastoy a sitwasyon mi. Ha? Kaya't ko kasarita ni Gabriel. Ang panagriknak, likliklikan nak. Manang Christina? Ado ti kayat ko nga ibaga, kendamagan, ang nadlaw ko. Yaw-awan na adagos ti saritaan. Nang runa no marigna na ti panang kumprontar kon kenkwana. Ay kat paliiwam anay bag ti asawam amanang. Ay, sanan, Ruby. Ad-adala ang amasakitanak no kasta ti aramidak. Uray din aklunan. Amuklatan. Ad-ababay na. Nasakit man ngam baybay aklatan. Anya ngay nga rod, no iso ti pagragsakan na. Pagyamaan aklatan, tauray kaskasano. Saan da kami mat abinaybayan? Imbagpay ni Manang Christina, ta nakapatakder day ti kasya kadak kalabalay. Anya insan, Ruby? Wen nga rod insan, mapapasana all ka talaga. Mga tama tinagastos day, Jai. Nagdakal. Adapay namin swimming pool na. Milyon ka naman tinagastos day, Jai. Ang, uray no kas jay kadakkel ti balay mo, no saan ka mat anaragsak. Awan mat lang, Serbina. Ha? Apay mo dan ako nanti kastainsan. Ay na, apay, di mo amo nga da sa bali a pamilya ni Manong Gabriel? Anya? Kasano na pasamak ti kastainsan? Ay, sus. Naudi ka manan iti damag, Insan Miriam. Ha? Ay, diya ka mo kastainsan. Ti amo ka kat mayat ti pamilya ni Manang Christina. Kahit ko asawan, mayat da ka ni Manong Gabriel. Ay, kat mayat ano iti imatang tayo. Ngamno ni Manang Christina, kalbaryo piman ti biyag na iti puder ti babaero nga asawa na. Iso na lang, tanong maminsan, iliblibak na. Ibaga na lata amayat da nga agasawa nga uray saan mat. Kasta aya? Ay, una yan. Kaasimot nga rod, ani Manang Christina no kasta. Talaga ngambasol na matlaang. Ngamin, saan mat ngagtagtagari? Agul uli maglatan nga uray amo na aluklok kun ni Manong Gabriel. Ay, grabe. Ay, kasla siya ti masaksak ka ni ti kastaan na amwak.
Ay, grabe talaga insan. Anya ngay nga ron, kat ni Manong Gabriel matpiman tilintag iti pamilyada, iso akabutang ni Manang Cristina. Talaga ananat, kanalaing nga agilimang ti asawak. Sinigurado na lakit di analinis ti cellphone na. Sakbay nga inbati na dito'y salas. Awan ti sabali nga adda iti inbox kan messenger na. No saan adag iti laeng katrabahuan na. Ang inamuklatan, indilit na ti amin. Kat sigurado, binilin na ti babae na. Asaan nga umawawag kan ag-text no addan dito'y balay. Bye-bye aklatan. Nasakit man nga. Ikarigat-aklatan nga klunan. Talaga siguro ada ito yung timako na agasat ko. Kumusta ngay ma? Tinapanan nyo pa house blessing na kasinsin mo a Cristina, anak ka. Okay lang, matatang. Ada na amwak. Anyan na itaan na amwam? Ada kayam sa bali ang pamilya ni Manong Gabriel? Malaksit ka naman ng Cristina. Ay nabayagan na ita chismes. Iso na lang, nasaan nga aklunan ni Cristina nga da babae ni Gabriel? Ay, una yan. Pampanunutok lang kasla una yan nasakit na. Kasanalangan ngay kan ni Manang Cristina, tatang. Narigat mo't nga raw ti makibibiyang tadi tayo mo't ammo na niya tipod daw. Basta ti chismis ini kat anda kanumot lang ginatang ni Gabriel abalay di Manila. Isaw ti pagnanaudan ti babae na. Agasaman? Nagadu abalay da? Apay, mano aya ti sweldo ni Manong Gabriel? Apay analakalaang nga makagatgatang kan makapatpatakder iti balay? Dakkel mo dati sweldo na. Sa bali pa nang iti kickback na. Langro na kat Manila tinakaidistinwan na. Milyon-milyon mo't ate mauawat na akwarta iti binulaan. Kasta gayam. Isumot gayam ang nakapatakder iti kasya kadakkel balay. Wayne. Hay, sayang lang agpaiso. Ngamin, kasya mo't gayam ti sitwasyon na nga kasawa. Wala. Na magkuide asug-sugsugan da ni Cristina tapno isinan ni Gabriel. Ang di na kano mabali na sinaan ta ipagpagapo na kadagiti ubing. Kan may sa, awan kano trabaho na. Awan kano pangalaan na iti allowance na no sinaan na ni Gabriel. Iso nga anusan nalatan ti kasya sitwasyon na nga kasawa. Lalabit na kasta, anak ko. Ay, kasimot ni Manang Cristina. Pudno asaan ang marigrigat. Ngamin, kumpleto iti abasto, ken kwarta. Ngam, kalbaryo mo't gayam ti biyag na iti din na ti asawa na, tata. Nasaya at mo't tasimbang putkan, Gabriel. Ada kayat ko kumapagsaritaan ta. Anya na ita, Cristina? Gabriel. Apay, naibus ka din ti karga ti ATM ko? Ha? O ato, no maburbur yung kanditi balay, rumor ka. Inkag-shopping. Wano mapan ka iti kayat mapapanan. Umanay mo't siguro na ita agatad nga ramatang. Gabriel, saan akas... Cristina, nabanugak. Amumot nga adayo tinagapwak. Nabanugak ka nagbiyahe. Kaya't konti agina na. Oh, apeng agsan na ay ka nga iti nakaununag. Apay, adaya imbagak amadi. Ha? Nakwa. Awan, Gabriel. Kat, apeng nga ro dakas tatilangam. Awan. Ala, sumre ka nga ro din iti silet. Tapno makainanakan. Diyos ko.
Ikanak pa'y kuma iti atidto ka panaganos. Ikanak pa'y kuma iti kirat ti pakinakam. Amang sarangat ka na gito'y apanubok ti biya. Kasladyak nga minan kabailan nga ipturan pa'y ti amin. Nagsakit. Madudugo na yan ti pusok. Kasla bumtak ti baro kung ko iti kasta una ya sakit na. Diyos ko, tulungan na ko, ma. Ikatam na gito yung sakit. Kat sukatam ko maiti ayat. Kan panakaawat. Mangaasim, Diyos ko. Imbag man ta nakapanunot kamot nga imay pimasyar dito'y balay, Ruby. Wan man, tapno may katidudukot ko mana. Kaya't ko ti lumangabi ti presko nga angin. Taapay mat, napipiyakan ka tawan parikot mo. Agbibiyag ka adon niya. Di ko na, manang. Ngam di mo laam mo. Adumat ti pakarikutak ija balay. At least, ijay laang balay yun. Saan nga iti asawam? Siyak ngay. Nagadula nga rodan ti pagparikutak dito'y balay. May naynayon pa'y ni manong mo. Ay, anyangay nga ron. Talaga akas na tibiyag, manang. Anos lang na Barang makaamiris tumatlang ni Manong Gabriel. Ay na. Jakon mang namnama akasta, Ruby. Bilibak nga Ruby man iti kinalinis ti aramid na. Awan pulos makitak nga ebidensya. Apay nusurutam laang nga ni Jay Manila. Sanan. Amangan no makaaramid ak pa iti dakas no makitak ida iti babae na. Anano saklatan nati kastoy. Panawan ken sangpetan nalatan no kay kayat na. Anya nga gayam ti kuna dagiti anak yu manang. Amuda ka di ti kasjay nga aramiden ti amada? Amuda siguro Nalaing damot nga agpaliiw. Kuna nga ron ni Brent nga agadal kano ana imbag. Tano makaturpos ket makatrabaho. Panawan mi kanon ti amada. Kasta ti kunada? Wen, maasyanak kadag iti anak ko. Nga mas nakakaasid ang amin no ipanaw ko ida iti puder ti amada. Isunga, ananusan milatan ati kastoy a sitwasyon ti pamilya mi. Kumusta kayo matan kini Gabriel, Christina? Awan lata nagbaliwan na. Ay kat ano sama, tati anak ko matngamin ti pinilim apakyasawaan. Mama. Saan na bali? Ta saan da kayo matabaybayan? Kang ronaan ti amin, sika ti inkasar na. Isu asika ti original nga asawa. Pudno asyak ti asawa na. Ngem, adadumot ti oras nga ipapaina iti kabit na. Agasam man, mama. Tama ka Domingo ti kaadda na ijay. Idinto ta Sabado laeng nga agawid kada kami. Kas nakunakon. Ano sama? Tay sumat nga ron ti kinayat mo. Awanan mabalinam no di ti mga klo di ti kasta sitwasyon yo. Mama. Uray balibaliktadin tayo ti lubong. Asawam lata ni Gabriel. Isu nga anusam nga ron apagserbihan. Ngamin, day tamat ti sinapataan yo'y di nagkasar kayo. Aramidam latan ti obligasyon mo kas asawa. Tapno maliklikan ti panagapayo adwa. Saan mat siguro ang narigat nga aramidan dayta, Christina? Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg.
Ita agundaway may samanen asurat ti intay basaan kanikan biag dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti Nagan Area ti San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylinged na kumalatan iti Nagan Area. Talo kami nga agkakabsat. Marigrigat laeng di pamilyami. Idi ubing kami, napadasan mi ti mabasa iti uneg ti mismo abalay mi, gaputag agtedted ti bubong mi tunggal agtudo iti napigsa. No mapugsat met ti tsinelas mi, daiten ti amami iti alambre basta lakit di mabalinpay ket isu ti usaran mi amapan agiskwela. Adamat dagiti gundaway nga awan sidaan mi ket aglabay kami latan iti kape. No maminsan met pandisal laeng ti ipapauneg mi. Ngem no adamat na wadwad abirok ti amami, makasida kami met iti itlog ken tuyo. Gapu kadagitoy anapadasan mi, ingaad ko tinagadal nga uray kasanupay tirigat ti panagbiag mi. Ket kaasi ti Dios nakaturpusak met. Idi nakapasaak iti board nagaplayak adagos iti trabaho ket pagyamanak gaputan naawat akmet adagos. Ditoy kung aruden arugyan ti ag salaysay. Oh, Rhea, di mo ibaga nga overtime ka manan. Kapilitan ama ng Venus. Ay, sus! Bumak ng kaadagos, gapu iti kastangar aramida, maading ko. Ah? Sika talaga manang. Amumatan. Masapul ko ti agdoble kayod. Nang ro na itataaddan iti kolehyo dagiti doa kakabsat ko. Sabali pa'y ti yuruno nga aregalok para iti ama. Maawatan ka matkit di. Agam ne, di mo kumamat baybayan ti bagim, Rhea. Aginana ka narigat ti agsakit. Nang runa ket adda tayo dito'y adayo. Wen manang, no worries. Kompleto akmat kit di iti vitamins. Kat agyaman na ka. Awan ang yaman na, Rhea. Palpalagipan ka laeng mat. Kaslaawan nga mininanam. Agasam man ti aldaw ken rabi apan nagtrabaho. Sabali pa iti overtime mo. Di kan samot ken matmaturog. Matmaturog akmat Ngam kas iti nako nakitayan, masapul ko ti agdoble kayod para iti pamilya manang Venus. Hello, Rhea anak. Kumusta ka ngay? Kumusta mo ti trabaho ni Amron? Okay lang mat papa. Ta kayo nga Kumusta kayo matan dita Pilipinas? No na kami litoy, awan rumba nga pagdanaga manak. Okay kami lang kanagiti kakabsat mo. Sikati dandanag ko, ta adda ka dita dayo. Awan kadkadwam dita. Awan rumbang apagdanagan nyo kanyak, papa. Nairwama ko nga awan kadkadwana. Amo yung matdayta, saan ka di? Awan matkat di Hanggang sabali dito'y Pilipinas. Sabali mat dita, anak ko. No, dito'y okay lang siguro nga awan friends mo. Ta at least adda kami a pamilya. Dita nga'y. Awan kami lang aruten, awan pa'y friends mo. Kasarukan nga'y anak ko. Ni papa mat, tila pagdandanagan nyo. Okay aklaan ko nakmanan. Kabailak ti bagit, papa. Amok matkat di, akabaalam ti bagim. Iso na lang, ta talaga ajak maliklikan tiyag panunot, anak. Unay kay lakit din, aya. Kabailakon, papa. Bakit akon, papa? Iso nga awan nga roden rumbang apagdanagan nyo kanya. Agina na kayo kit din. Pasigurado amasapa kayo manen amapan agpasada inton bigat. Sige nga roden, anak ko. Agina na kamatlitan. Good night. Ne, apa yun, papa?
Aglulwa kayo matabang buybuya kadagitala dawan. Malagip ko lang amin, iniubing kayo pa, dayan, anak ko. Papa? Kanayon tayo, ini ama pa nagpasya rin di park. Rikrikusan tayo ti park. Kat numabanog kayo amag na, aglulumba kayo ngagpaubakan niyak. Kalpasan na, gumatang tayo iti ice cream. Sa tayo tumanan magmag na nga agawid. Papa? Da kayo nga kakabsat tinagbalin na pigsak. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno ituloy ko ti agbyag. Nang runay di pinanawan na tayo ti inayo. Nagsakay ta panunutan ti panang panaw na ili kada tayo. Gapo iti isusurot na iti sabali a lalaki. Papa? Oray makuna sang kasapol, sang kasakmol laeng, ti mabirbiro ka kidi. Naisakad ko matibiyag tayo. Babaan ti panakiman manehok iti jeep. Kaasi ti Diyos, nakalpas mo't ni manang yo. Katita mangmanggadan. Iso na lang tadayumutan ka na tayo. Banag apagyamyamanan mimat nga kakabsat. Ngamin, uray ka sa ti kinarigat ti biyag tayo. Sanda kami abinaybayan, Papa? Da kayo ngamin ti makunaagamang ko, anak ko. Da kayo ti kinabaknang ko. Ipatpatig kayo unay-unay, dayan. Ipatpatig da kayo matunay, Papa. Gusto day tani. Makapailuyos kayo mat. Tinasayaat. Umay kayo. Mapantayo ijay kusina. Naidasar konti pamigatan tayo. Kinapudno na. Dengdenggat ti sarita nyo itay ka ni Papa, dayan. Manong Carlo? Masyanak unay ka ni Papa. Nakita kan nariknak tirigat kan sakripisyo na manipod ubing tayo. Iso akas ka ni Manang Rhea. Igagaad ko mat ti agadal tapno makalpasak mat. Ket no makastre ka kadagos iti trabaho. Agdam ay tumot ni Papa. Uray siyak manong. Kayat ko mat ti makalpas. Iso nga igagaad ko mat ti agiskwela. Wana din ko. Kasta ti aramidan ta. Iti kasta. Adamot pakakitaan ka ng itirigat kan sakripisyo ni Papa. Kasta mat ni Manang Rhea. Wen manong. Kumusta mat nga tan ni Nanang anya manong? Sa dino mat nga tatiayan na ita. Di mo lagi pan ti tao anabayagan na pimanaw dayan. Manong? Ingkak tagluton, ta amang ano paawidan ni Papa. Sigurado ayawid naman ang tibisin na, ta kaya't nangagsasango tayo amangan. Oo, pare Arturo, kumusta kan? Oh, Marising, si Kamot Gayam. Wan, pare. Kumusta kan? Kumusta dagiti anak mo? Ay asino nga minantay inaanak ko iti bunyag. Ni Rhea, Mare. Ay, wan, iso nga agpaiso. Kat kumusta moten nga ay dayjay nga ubing, damag ko ang nagraduaran iti nursing. Ay, Mare. Kumalaw di pa'y nagabrudan. Anda itay di UK. Ay na, nagsaya atin no kasta pare. Kat dagiti duapay ngay nga anak mo, kumusta damutan? Kasi ti Diyos, Mare, dandanimot na aggraduar iti marin ni Carlo. Nimot dayan, mangal alam iti accountancy. Oh, agasuman. Talaga nasisirib dagiti anak mo, pare Arturo. Ayun gayam. Lingay mo't Imelda. Sa dinumotan ti ayan na ito. Dahil tatijak mo, Mare. Ang nadamag kumot iti, ang nagawid na kano iji Ilocos. Taga ijay kanomot kinangisukatan na kada kami. Kastaya. Ay, unay mutlakit din nga agpaiso ni Mari Imelda. Di na mutlakit din pinampanunot dagiti anak yo. Huwag nga ron Pangamaan niya ngay nga ron.
Nalabit nga sumat tinaibatog agasat ti pamilya mi, mare. Ang sa nabali, tauray kaskasano. Nabaalak mo't nga insakad ti panagbiag mi nga aga ama. Hello, Papa. Anya ngay tararamitan nyo? Mangan kami, anak ko. Si Kangay, nangan ka ka din? Saan pa'y, Papa? Kariring ko laang. Anya ngay ti si Dayo? Ay, siligang akar ni ti baboy, anak. Wow! Nagimasan? Ay, talaga anay imas, anak ko. Sayang lang, tadi mo maramanan ti kinaimas ti lutok. Uwan nga rod Sana bale, tamaramanak tumanan apaman nga agbakasyonak, Papa. Lukas ta, agbakasyon ka, anak ko. Uwan, Papa, angam saan pa'y nga ita? Intunto. Kung naglakit din agbakasyon ka itan. Basta agbakasyonak to, Papa. Angam saan pa'y nga ita? Saan pa'y ngamin nga umdas ti urnong ko? Anya launay ngamin aya ti ur-urno nga manak ko. Napadakkel mo mutan ti balay tayo. Saanan nga agtitid nga agtudo. So agawit kan. Iti kasta, agtitid na tayo mutan ka dagiti atem. At dapay may sa ngayor urnungak, Papa. Kan may sa, amuyumat nga agad-adal pa'y laang ni Dayan. Iso ang masapol nga agtrabaho akpay. Sana bali ata nakagraduar mutan ni Carlo. Madama mutan nga agap-apply. At tantun katulungam amang paadal kan ni Dayan, anak. Wan, Papa, sana bale, umadanin ti panagbakasyon ko. Urayag nga raw ti panagbakasyon mo, anak ko. Agan-anad ka di tawain. Di mo baybayan ti bagim. Mangan ka kanagitin na susustansya. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wan, Papa, uray da kayo. Mangan kayo mat amangan. Iti kasta, agtali na ti kinasalon at yung. Imbaglangan, tanda na iti aladawan. Imbaglangan, boy-boyak, no kastoy ang malagip ko na iti anak ko. Ay, kaano lang idumbing na pa'y. Ita, dadakkel dan. Nakagraduaran ni Rhea ti nursing. Kat adan iti UK. Nimat Carlo adan iti barko. Nilangan Dayan ti agad adal pa'y. Hoy, malagip kumanan tinapalabas. Kaslamang manggag ko pa lang titimag ni Imelda. Kanti sangit na iti anak mi, hidang rubrubat apumanaw. Nagsakit na panunutan. Ngayon sukat na kami ti sabali ang lalaki. Anya ngay nga ron. Talaga siguro akas titipiyag. Imbaglangan, tanasisingpad dagiti anak mi. Kontento na iti oray itlog kan tuyo lang asidaan da iti agmalam. Basta laki ti agsasango kami amangan. Ay na, makapailiw mat dagiti anak ko. Hello, Dayan. Naalam ka din ti impaw it kong alawan syukin ni Papa? Wen manang, kaalak launay. Okay. Ingka nga rodan kitaan ni Papa ije paradaan. Ibagam ta ginanapay laang. Ibagam ta inton bigat tumanen nga agpasada. Wen manang. Ikuyog mo ijay mall, ta igatangam iti baro apolo kan baro apantalon na. Igatangam mo't laang iti sapatos na. Kalpasan na, mapan kayo mangan iti restaurant. Imbag no kayat na ti mga restaurant, manang. Amang ano ibaga naman nga palengke kami. Tay sulangan ti agluto ija balay. Ibagam ta iso ti imbilin ko.
Sige nga rod, manang. O sige, umawag kan to inton adda kayon ijay mall, wan? Wan, manang. O sige, urayag ti awag mo, dayan. Atoyan ti kapeyo, papa. Agyaman anak ko. Nakadadayo man ang tinakay turungan ti matang yo. Jakban na mo anak ko. Kasla ka na yun nakamailiw kadamanang mo areya ken manong mo akarlo. Tiyo ngamin unay ida pampanunutan Iti kasta, saan yo ida kailiw? Agbiro kayo iti pagpalabasan yo iti oras. Agbasa-basa kayo iti dyaryo kasi jay. Ore kasano ti aramidag. Jak matlat na maliklikan ti mang panunot kadakwada. Agbakasyon na kumamad. Iti kasta, agbabanding tayo manan. Bayan nyo, tay bagak day ta kadakwada, papa. Uwan man anak ko. Oray awan ti inayo. At least, makunaklat ta kumpleto tayo. Basta agawid dagiti tuwa akakabsat mo. Break time gaya man. Wan nga rod, nagbiit ti oras. Wan nga roda. Ubay ka, mapantay dya kantin. Intaman agkape, tani. Kasla makaturturog akmatan. Wan nga rod, manang, oray siya. Kasla mayop-yop pa kita eh. Mala, tumakdar ka nga rodan di tataintag kape. Wan manang, Cellphone mo sa mati agriring. wan manang, amangan no ti amak manan ti umawawag. Amo na nga min akas ti nga oras ti break time ko. Mang kumusta man nga tan. Ay kasubatan pa ya. Amo matan, nagiti babakit kan lalakay. Isulaangan ti liwliwada. Ti makisarita kada tayo nga anak da, iti adayo. Wan nga rod manang. Ni, timad kayang kabsat ko ti umawawag. Ay, sungbatak labit manang nga. Sige lang, Rhea. Hello, Dayan. Manang, awanan ni Papa. Anya? Naatake, kasana na si Mang Buti sa ospital. Saan na po na daytan? Saan? Pangasim, Diyos ko. Isublim ti bihag ti Ama. Please. Ang mumat nga isulang ti rason. No apay nagtrap-trabaho ag dito'y adayo. Ang asim ka di. Tadi mo pa'y alalaan ti Ama. Ang mumat nagiti plano para kan Kwan. Aramida kami napagayatan. Basta biyagam lang ti Ama. Pangaasim, Apo. Sorry po. Sorry no itaag lang ang nagawin. Sorry. Malaglagip ko ti itsura na. Lukas dyan ang makasalpa takiti malap dito'y salas. Tilatan na dawan yung adwa ti ararakupan na. Kasarsarita na dagiti ladawan niyo kani Manong Carlo. Agraman tiladawan ni Mama na ka-free ti salas. Manang Dayan! Dayan!
Manong Carlo, awanan ni Papa. Awanan. Papa, ya pinanawan ka kami matan, Papa. Kasano pa yan nagtiplano para kan ka? Papa, ya tinakman na nauray, Papa. Papa. Sorry, Papa. Sorry no naladaw. Sapay ko mata mapakawanda. Amoy umangar aramida kamin dagito. Tapno maparangay ko lang tibiyag tayo. Ang anyan, tamapugaw kayo matlang gayam iti matang ko. Para anya pa'y nga rutitan dagito'y noawan kayo matan. Amin dagito'y katinsahanak para kada kayo. Ngam anyan. Anyan tanalada wag gaya man. Sorry, Papa. Sorry talaga. Anya pa'y deserve di ato ang kwarta itanawan kayo matan. Anya pa'y deserve di balay kan lugan na ginatang ko para kada kayo. Kasano pa'y makita yun na ito yan nagregregata. Kasano pa'y katawan kayo matan. Anya nga nagita papeles manan? Papeles tilugan. Balay, kanlo ti aginatang ko. Apara ko makin ni Papa. Carlo. Ha? Ngaman yan. Tadyak mat na yawat kan kuha na dagito'y. Ini si bibiyag pa'y. Manang Rhea. Nagsakit ang panunutan. Insagsaga na aktiw madanin akasangay na. Taiso ko matipanangtad ko kadagito'y. Ngaman yan. Anyan, tanala daw kayo man. Oresyak manang. Nagano ti plano para kani Papa. Di nakmatan na oray. Ang karigatak tinagadan. Nagturpusak akong laude. Nagtrabaho ag iti adayo. Nagtrabaho ag aldaw ken rabi. Ang katangag iti baro ajip. Taiso man ti arapaak na. Ang katangag iti balay kan lote. Para kan kuha na amin dagito'y. Sorpresa ko man. Ang manyan. Tawan matgaya man serbi dagiti nagbambanugan. Gaputadyak matan na danunan na si bibig. Awan ti sabali akit daw na. No di ti makumpleto tayo nga kakapsat. Dahil dati sang kay bagana, tunggal agsang sango kami amangan. Iso ang mamatiag. Ano sa di naman ti ayan ni Papa ita?
Naragsa ka mang buybuya ka na tayo nga anak na. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin, patgan mi adumdumngag. Kumusta kayon? May samanen a naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw ti income ikablaaw kada kayo amin, papagayam. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin, gapo iti kanayon nga inkay panagdengdengeg dito'y nanumo a programa tayo. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Marilo tinagilian La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kitawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Marilo. Naawis akmat ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akpay laeng ijay balasiw taaw. Kastoy man dagiti pasamak. Hello, Carol! Kumusta? Naigatangan mo't lang ka di dagiti ubing iti usarenda ang mapan ag-eskwela? Wen manang, katagyaman nak ha. Nailak amanon ti anak ko anay gatangan iti bagken sapatos na. Awan anyaman na ading ko. Kurang paikit di dayta Kas pa nagsubalit ko, iti panangas asikasong kadagiti anak ko tunggal umayda di tabagyo. Ay na, di mon panunutan dayta manang. Siyak nga ron ti adda dito di siyak ti mga sigaso kadakwada. Ba nagapagyamanak unay ading ko. Ket, nagawid ka din dagiti ubing? Wan, intulod ko ida itayan ni Dya paradaan. Ang mga no nakaawid na paikit din Kasta ka di? Wan manang, imbilin ko matkit di ti panag-text da paman ang makaawid da Dya balay. Ala, nasaya at mo't nga rin no kasta ading ko. Kat agyaman akmanan, iti oras mo anang ipasyar kadakwada. Wan ka di manang, awan parikot iti dayta. Sige nga ron, taawagak man ni nanang. Damagak man no nakaawid ang daang hello. Sa dinong iti papanam, pare Rudy. Inakman kita ang timpakat ko asilo idi kalman, pare. Aywan Bareng no adda na silwan na abanyas, wano abuyo. Ay, nagsayaat kit kuman no kasta, pare. Kita amtuman gayam, pare. Amangan no maisarong kit di dagiti tarakan ko amano kijay. Kit isunto kit di ti masilwam. Aday humat kit di ti nagsilwak, pare. Saan adumanon dagiti tarakan mo amano kijay? Ay kit di mo lang amo, Amumatan dagiti manok. Agbulakbul damet no ka. Di ka madanagan, pare. Tano bilang manok mo man tinaalat ti impakat ko asilo. Ipasigurado kan ka nga ibulos kumatla nga dagos. Nasaya at mat nga rod ano kasta ti kapanunutam, pare Rudy. Nagloko. Awan matan ti silo nga impakat ko dito. Ay. Addaman ng loko kanyakon. Kat no kinabilak pa iti apan na. Imposible mat. Basta mapukaw latan. At dalakid dinangala iti dayjay. Ammo ko no asino ti akin aramid iti daytoy. May sala ang atao ti lumablabas ditoy. Isulakid di tinangala iti silong ay naramid ko. Paiman?
Tata Rudy, gusto na, pangasim, awan ti amok, iti papabason mo kanyak. Daytoy pay! Huston, saan na ka lumaban? Pangasyo, gusto ko man, Agnakam kamat siguro itan, Anghelo. Itun maminsan, di mon pakibibyangan ti Silo at di mo mat nagbambanugan. Anay, nagsakit tintero ang pagkiktatang. Tiawanan pa Rudy. Pagbayadag dayay at tao, gapoy ti kastoy nga inaramid na ka. Baybayan yun, tatang. Saan ang mabalin? Okay lang ko ma. Nusi kang agpaiso tinangaramid iti pababasol na. Ngam saan ba? Iso arumbang laang asong bata na ti inaramid na ka. Itarum ko dayay Rudy. Tatang, dito'y kalaan, tamapana kaya balay dalolam. Mapan ko ibagati inaramid dayay Rudy kan ka. Numasapul nga agpakuyog ak amapan niya barangay hall tapno agdarum. Aramidak. Gusto lang mo kiday, tinaramid ni Jimmy kabagay. Iti kasta, agnakam mo dayay Ruday. Saan mo tarumbang tikas jay nga inaramid na? Ay, huwag nga rod ka ba, guys. Uray kumama no di na pinalaluan ni Anghelo. Huwag nga rod Ken Maysa, suspitsa na lang magayam ni Anghelo. Awa mo natalgad nga ebidensya na. Ken Maysa, saan ka numat ani Anghelo tinangaramid iti dayjay ka ba, guys? Dayta nga rod kay. No naglaing tumo nga agpabasol dayay aruday. Ay, huwag nga rod Kahit kano nga'y kanaw ti pa nagsasarita yung ijay barangay hall kabagays. Intun Domingo kabagays. Umay kanto iti kasta, ada kadwamay. Ayun na, umayak tuwa talaga kabagays. Okay, kumusta? Anya nga'y ti nagsasaritaan nyo kada kapitan? Ay katagmulta aday jay Rudy. Ay, nasayaat mo't nga rod no kasta nanang. Kurang paikit di dayta Tirumbang kan ko anak at mabalod. Isumati ko namay. Angam ko naman piman ni kapitan, ngawan mo laang ti sabsabalay. Iso nasaysayat mo laang kanaw no maurnos ti amin. Nang runa kat ang kakaaruba tayo maglaang. Wala, ngam pinalaluan na mo ti anak ko nanang. Uray kumamot ni Anghelo agpaiso ti akin aramid iti pagpabasol na. Ngam saan mo't? Ala, bayamon anak ko, tinapatag. Naaramid ti rumbang. Malaksin iti multa na. Isupay ti manggastos iti check-up kan panagpaagas ni Anghelo. Naskan laang nanang. Tanod di na binugbog ti anak ko. Saan kumamot kasta ti kasasaad ni Anghelo ita? Ay, huwag nga rod Ang kas iti nakunakon. Baybay amon anak ko. Di ka madanagan, tada kami ti makaamu ditoy. Ipamaysam kit di agtrabaho dita. Amukmut kit di Adiyo baybay ananang. Iso na lang ta. Jakmut lata maliklikan ti agpanunot. Ay na, awan ti rumbang apakadanagam kunakmanen anak ko. Sige nga rudin nanang Baliwak tumanen ti umawag. Sa dino ti papanam, Jimmy? Ay ket mapanak agtrabaho nanang. Asino nga iti kadwa ni Vian ijabalayaw? Ni Anghelo nanang. Nay, apay, saan anapan nag-eskwela ni Anghelo? Ay na, ket no nagikatan di apo ko yo. 2 Domingo na saan anapan nag-eskwela. Anya, iti anya agapungay ka no anagikat. Masadot ka nun nga giskwela nanang. Agtrabaho ka nulaangan iti construction, tapno ada kwartana. Anya? Ay una yan. Anya kay nga rod ti Serbina nga adda ijay abroad ti inada, no di na magaya mangkayat ti agiskwela. Diyak man amo nanang. Tinasayaat,
Kasarita yung tuman ni Angelo. Baring da kayo, tidanggan na. Naimbag abigat mo, Barok. Nay, da kayo matgayam nanang. Wan, nangag ko nga minti pa nagsangsangit ni Vian itay. Isu nga imayak. Ha? Apay, agan ano ni Vian, Jimmy? Ay, kuha nanang. Sangsangitan na ni Manang na. Ipapilit na ti sumuro ti di pagadalan. Kasta aya. Sa dino nga yan ti ayan na. Ay kuha. Adda jay likod. Agay ayam da iti anak ni Pari Bebot. Ibaon mo to man ida ija balay. Tamang luto ak iti meriendada. Uwan nanang. Hello, Lakay. Kumusta kan? Dagiti anak ta, kumusta damutan? Kasi ti Diyos, okay kami matlaang dito'y bakit. Si Kangay, kumusta ka matan? Kumusta ti trabaho? Ay, daytoy kailiw kayo una yan, Lakay. Ang nasken nga agano sa tapno maipayak mo't itinarimat amasakbayan dagiti anak ta. Uwan anya ngayong harod, kat adda ka mat dita adayo. Masapol talaga ti panaganos. Wan, ay kumusta ngayon mo? Ti panagadal dagiti anak ta? Sana nasaya ata damag bakit. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Jamie? Ni Angelo. Saan na sumsumrag? Anya? Apay? Masadot ka nun nga giskwela bakit? Agtrabaho la ka nun, tapno da kwartana. Anya? Saan Jimmy? Ibagam ka ni Angelo ta ituloy na latat yung eskwela. Bakit? Namin anon aya ngayong bagbagak daytakan ko na. Ngam awan mo't lata. Kasaritam tuman. Tabarang no danggan na ka. Sige. Ibagam to nga rod no adda di tabalay ni Angelo. Ta umawag ak tumanan. Mapanak ijayan da Carolinton bigat Lakay. No kasta, agpasyudad ka, bakit? Wan, itugot ko dagiti apu ko ta. Ipasyar ko mama, iday dya bagyaw. Ay katuan iti kasta, makaliwak say damit. Kanon to nga iti panagawid yun bilang. Agawid kami tumalaang inton malam ti Domingaw. Una, ay gayam. Igatangan naktuman mat iti kape. Jay sigun ngay ngal alaam akapay. Jay herbal coffee. Mayat day jay kahit. Ay uwan Lakay. Inayon mo nga isurat iti listaan. Iti kasta, saan ka malipatan? Yan mo nga rudan ti listaan. Tainayon ko ti kape ngay pagpagatang ko. Bakit? Nanang, apay ka di Carol. Iti day taatuno ti panagsaom. Kaslada kayat mo nga ibaga kwa nga min nanang. Anya nga min day taaya. Ibagam anak ko. Kwa, mas naawak lang nga min nanang. Iti anya anak ko. Dinigos ko nga min ni Vian itay. Kahit ada sabalyan nadlaw ko iti ka anak ak nanang. Nay, anya nga iti kayat mo asawan Carol. Idi inugasak ti pribado apasit ti bagina. Dandan idi na kayat. Dinamag ko no hapay. Nasakit ka no. Gapot ako na nasakit. Inayayok akitaag. Taagasak tapno maikat ti sakit na. Dito'y ko nakita nga kaslada puraw alikido iti unag. Saan anormal dagiti nakitak iti pribado apasit ti bagiti ka anak kak nanang. Nay, anyagay ti kayat mo asawan Carol. Masapo lang makasaritak ni Manang Marilo. Ibagakin ko na tinakitak. Katno ipalubos na. Ipa-check up ko dagiti doang anak na. Sabali nga mina talaga ti agparparik na kanyak nanang. Ay na, nakakaasim at gayam ni Vian anak ko.
simot jay apok. Jak matukod na panunutan. Ngay tikas jay kinaubing nak. Gusto nanang, di yun ibalikas. Hayop day jay Jimmy. Isulakit di ti akin arami di ti na itoy. Day tapay ti may sa parikot nanang. Di tay amuno asino kadakwada ka ni Angelo. Ti mga arami di ti kasjay ka ni Vian. Kaya't mo asawan. May bilang mat kasuspek ni Angelo. Wananang ngamin. Kas ka ni Manong Jimmy. Bambantayan na matlaang ni Vian tunggal mapanag-eskwela ni Rhea. Katiso na lang ano ti mabatbati dya balayta. Ay na, Diyos sama na nga asi. Yan ada yung mapo. Urayan tayo laangan arumwar ti mediko legal. Kalpasan na. Mabalin tayo mata namang i-file iti kaso kontra ka ni Manong Jimmy. Saan? Mamati kayo kumakanyak nanang. Jak to pulos marami tayta. Nang runa iti mismong anak ko. Kasi andak kumamat ananang. Didak ipabalod. Pangaasiyo. Pasensya kan, Jimmy. Agabnas kan nga ikarom iti pagbaludan ti basol mo. Amo ti Diyos nanang. Jak kabailan nga ramidan ti pagpabasol yu kanyak. Pag-aasem. Tadimon iramraman ti Diyos iti kalukwam, Jimmy. Hagbutang ka kumamat iti Diyos. Pudno ti bagbagak, nanang. Rumwarto matlaang ti kinapudno, Jimmy. No talaga saan mo nga inaramid ti kasjay ka ni Vian. Amok kan mamatiak. Ang mga ramid matlaang ti Diyos iti pamuspusan. Tapno makarwar ka iti pagbaludan. Kabagays. Anyat panagkunam. Iti anya ka bagay. Maipapan ijay manugang mo Agsa sa ungata iti pudno ni Jimmy. Kasla pudno mo nga may dagiti ibagbagana kabagays. Ay na. Asino ba't ngay ti tao ang mga klon iti dakas ngay naramid na? Saan arumbang akaasya dagiti kakasta a klasin ti tao, kabagays? Ay, sa bagay mo kiti Siyempre, ibaganan adi na inaramid, gaputan na doktalan Ngamno saan pa'y anadoktalan, ang mga no'y tultuloy na pailaang nga gun-gun dawayan ti mismo nga anak na. Anya nga'y tinagsaritaan nyo ka ni Marilaw, bakit? Agawid ka nun dya anak talakay. Nasaysaya at matlaang nga agpaiso no agawid pailaan ni Marilaw. Iti kasta, maasikaso na dagiti anak na. Ay, wan lakay. Kaasimot dya apuko ta. Kaaruba talaang ina. Anyan, tadita man lang na protektaran iti kasjay nga inaramid ti awanan bain na manugang ta. Wan nga ron mapagsisilpo kung ti amin, bakit? Nay, anya ti kayat mo asawan Sebio. Malagip mo, ti kanayon a panagsangsangit ni Vian tunggal agsapa. Wan lakay. Ti kuna ni Jimmy ken ka, sangsangitan na di Angelo ken Rhea, nukas di asumrakdan ije pagadalan. Kasta nga rod Sebio. Inuulbawd. Nalabit nga agsangsangit di apuko ta, gapaw iti aramiden na. Ay na, nakakaasip at di apuko talagay. Nakakaasi talaga. Ayok ka, Jimmy! Ayok ka! Awan umas hindi kinaayok mo! Apay nga iti anak ko, bay! Apay! Marilo, pangasim, mamati ka kumamat kanyak, bakit? Jak maaramid ti pagpabasol yu kanyak. Ang lang arutan ti ebidensya! Ngam aglibak ka bay lang!
Marilo. Imbes sa tulungan na kamanggad. Tapno may kanta itinasaya na masakbayan na giti ang kanta. Saan man? Tasika mismo! Tinagdandaan na di masakbayan na! Marilo. 5 lang titawan ti anak ta. Ngam una yan, Jimmy! Una yan ti kastang ay naramid mo kadikuana. Ang babawi ka nang ibatikin ka nang iti anak ta. Ang babawi ako na, Jimmy! Naibalo din ni Jimmy anak ko. Anya nga'y ti planom ita. Ang subli ka kadi pa ija abroad. Saan, Nana? Dito'y ako nga agbirok iti panggada. Iti kasta. Mabantayak dagiti anak ko. Gusto ka iti na ita desisyon mo, anak ko. Nuamok lang kumakastoy di mapasamak nanang. Jagla ko man ni matadayo. Jagla ko man nagababrod. Anya ngay nga rod, di tay matambo dagiti mapasamak anak ko. Talaga akas na tibiyag. Nalabit nga na makagapuno apay anapasamak ti kastoy. Nanang. Tirumbang aramidam ita, kumararag ka iti Diyos. Dawatem ti panarabay na. Ikararag mo, asapay lakuma, taikan na ka itikirad ti pakinakam, amang sarangat kadag iti panubok iti biyag. Nang runa ita, tagmay-maysakan amang isakan iti panagbiagyo nga agiina.